Adâ' seppè jâ' è dimma, ya. Yâ, bâjâ nga' rèya biyasana anu. Iyâ la, mèjân man-nyaman. Loh, loh, loh. Wuh. Hah? Arowa, Us. Wuh. Wah, liyut-liyut, Us. Cewek, Yas. Oh, bu' majâng-lanjhâng, Us. Ayo. Tabâng, tabâng. Eh, apa dua orang turis ya, Mas? Eh, ngala' sapèda, Bang, kok adâ'? Ya Allah, abit beneran. Ayo, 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 ayo. Oh, ta' monyè ra manono, Us, rè. Kèra odi' acal-lencal. Asal lencal abit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas, nyatanya, Mas. Èngghi, èngghi, longghu, longghu. Aduh. Pamanco. Bânnè, bânnè. Compo'na Pak Mis kan, Mas? Oh, Pak Mis sè tèmor. Sè tèmor? Ghi. Jhâu, ghi. Ah, lumayan. Kèra 4,5 kilo. Anu, ora, mokka' toko, ora? Èngghi, jualan, ora? Èngghi. Mellè roko', ora, pegghâ'. Bâ. Anu, kamu arowa lagi? Bângki, bâdâ korèng. Nah, nah, bâdâ. Eh, kapan, anu, pos? Ah, di tèmorra pos. Eh, tèmorra pos. Ghi. Eh, maso' gang napa pinggir lorong? Maso' gang, gang bataku. Oh, oke. Coba kanjeng berarti, Bang, ghi? Ah, bisa. Oke, kaso, Mas. Bâdâ ente' kadâ'. Bâ, napa? Roko'an. Bâ, kang sampongan ghâllu matawa, conto. Conto, oh, nyaman, iya. Bener, bener. Ghi, ta' lopot, Len. Ghi, ghi, Len. Oh, la nemmo bhâi, saya tanya apa? Apa? Roko' main ke ebang, boy. Dem, aduh. Aduh, apa nih nginjem korek, roh? Assalamualaikum. Salam. Ghi, ghi. Terus, pada. Oh, asal ghi dâlem. Oh, mellè bherreng. Mellè bherreng? Èngghi. Wah, Us, ajual bherreng? Èngghi, ajual, ca'na. Soro ghulâ tanya dâ' jâ'na, ajual, ca'na. Dâggi' marèn ghi' bâdâ anu. Oh, èngghi. Asal orèng anu. Tinggal ghulâ entara kamba, ada. Ah, iyâ la. Oke, terus ya. Ghi, ghi, ghi. Waalaikumsalam. Oh, nyarè bherreng, roko'. Ada la, taherok roko' ghi' buru. Andi' korek, andi' roko'. Bukan tuh conto. Apa main kan? Boh. Orèng ghi' buru. Bân marèn asalin cè' abidhâ. Apa? Atanya bârung. Iyâ, biasa tanya kosong. Bâ, mellè roko' ca'na. Pas? Bâ, jârèya kèra ngèbâ korè'en. Tang andi' èghibâ ghâbây conto, ca'na. Bâ. Pas, èghibâ, èghibâ. Èghibâ, iyâ kok. Iyâ kok mèkkèr kèya. Bân, kenal apa? Ta' kennal, jâ. Oh, iyâ, tompas. Cuma èbâgi, Bân. Bâ, mon sala kan nèser kèya, ca'na kok. Iyâ. Ada? Ada, ada, ada. Ada. Ada bâli'na. Bâdâ tanya bâ'en ghi' buru. Apa? Bâ'en jual bherreng. Bâdâ, bâdâ. Siapa yang galak bâ'en pèssè? Bâ' enjâ' galak tanya. Hah? Abâli ya, jhâ' bâdâ kampan. Kenapa? Bâ'en sè règhâna bherreng, ya. Bâ iyâ, la sakala mon la lawak kajâ' sè bherreng, lo, ada. Ah. Iyâ, ruwa la. Eh, sapa dimma jikar, la? Bâ' bâdâ jikar. Bâ' kan bâdâ è lorong, lo, mo' bherreng, lo, jikar, lo. Ki sapè? Bâ' enjâ' rèko nètrek, iyâ, lambâ', jikar, enjâ' la. Bâ' nganu apa, ya? Bâ, iyâ, enjâ' ngajhâk jhâlân-jhâlânan, bhusèn è bengko malolo. Demma. Refreshing. Mumpung kosong la, refreshing, demma. Kan. Oh, ini tadâ'. Adâ'. Adâ' kosong. Jalan-jalan, ayo. Ayo. Wah, iyâ, tapè dâ' emma wa sè nyaman. Ya, cuci mata la, sar pak depak la. Oke. Ah. Oh. Biasana mè-ramèn satèya Minggu. Ah, mangkana malem Minggu. Ayo lah, ah, ayo lah. Kalau pada bitu, ya, sudah. Kan dâlem, Mang Uus. Wah, anjir lah, kalangan rokok, ya, sandal. Alah. Adâ' seppè jambâ' è dimma, ya. Jâ bâjâng nga' rèya biasana anu. Iyâ la mèjâng man-nyaman. Loh, loh, loh. Huh. Arowa, Us. Huh. Wah, liyut-liyut, Us. Cewek, Yas. Oh, bu, ajeng-lanjeng, Us. Ayo. Tabâng, tabâng. Eh, Pak Bojo rèng turis ya, Mas. Eh, ngala' sapèda, Bang, kok kadâ'? Ya Allah, abit mana kan. Ayo, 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 ayo. Buset lah. Jelas paraban ya, ting, ting, ting. Jadi pakai dari mana? Akin peti dia. Dari mana, Mbak, nih? Oh, aduh. Ora. Iya. Biasa paraban sè panjang iya. Ya, bener apa? Aku itu enggak mau dulu. Ai. Eh, nangket kira nu soko nu. Nangket bodi, Bapak. Bener ini, Bapak. Oh, besok. Eh. Agak murmurnya. Eh, kok milih si kemang? Mon nga' rèya, milih si kemang, boy. Maju ya. Bânnè maèn. Iyâ, mentas majâl, Gus. Eh, Pak, Pak, op, op. Hei, hei, Pak. Jhâ' lang-larang, ya, Pak. Iyâ. La pas alènga' bhâi, iyâ. Wah, rèya mantep, ya, Gus. Kok mantep, alènga' rèya. Arèya cewek jam. Wah, arèya. Arèya cek, cek. Cek, cek, antara kucing. Bau apa? Iyâ, antara kucing. Antara kucing. Nah, sè sarè bi' Pak mulai gila. Arèya cek, cek, cek. Iyâ. Bau, bau, cek, cek. Coba. Kan maksudnya alen-jalanan, rèya. Jalanan, ya. Apa sè anu? Sè sarè bâ'na? Hah? Apa sè cewek rèya? Hah? Bânnè bâ'na atanya, Pak. Nah, oh. Apa? Apa? Aduh. Oh, no. Pak. Enjâ', rèya, andi' dhing-gendhing. Ya, apa sè cewek rèya? Bânnè apa? Apa sè tabang? Bânnè tabang ada ceker. Bânnè ceker, ada ceker. Ya. Apa ya? Pak. Oi. Ayo, mati. Aduh, mati. Dikira cewek murahan. Wah, cukup cewek muda, Pak. Berat sekali. Wah. Ayo. Mau ke mana, Ning? Ke pasar. Aduh, mau ke pasar. Waduh, ini bule. Ya, mau belanja, Bang. Oh, belanja. Ya. Mangkraknya kalau malam di mana? Ya, tempat. Di tempat. Kopian. Kopian. Berapa? Berapa, berapa? Ya. Berapa tarifnya? Ya, 5.000. 5.000, Naning. Ya, Naning, jangan banyak-banyak. Saya tunggu dulu. Pulengenna sogok. Mara bukan saya ini. Cantiknya. Oh. Kalau malam siapa namanya? Ya, Putri. Oh, Putri. Kalau siang? Salem. Mon siang itu. Oke, guys, inilah untuk jalan-jalan. Jalan-jalan katanya. Aduh.